Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа хҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны даҽазныкгьы ишәҳардыруеит. Ҳԥеиԥш ҳакзаараҿы иҟоуп. Аҳәынҭқарра Ахадеи аполитикатә партиақәа рнапхгаҩцәа реиԥылареи аполитикатә мчрақәа ркоординациатә хеилак аԥҵареи рзы агәаанагара шәыдаагалоит. Амҳаџьырра Аԥсны аҭоурых аҿы зегь реиҳа итрагедиатәу адаҟьақәа иреиуоуп. Уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыхынҳәуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба игәеиҭеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа. Ари аҭыԥ аҿы аусурақәа реиҳарак цоит иарбоу аамҭа инақәыршәаны, аха иҟоуп иахьеиҵахогьы. Уи Башкириатәи аган ацхыраара ахьыҟанаҵо аҭыԥ ауп. Араҟа иҟоуп атехникатә ҟазшьа змоу ауадаҩрақәа ҳәа азгәарҭеит Аԥсны анапхгара. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽны Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ишдыру еиԥш, иахьазы Гәлиа иҩны амузеи аҟны шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Иазгәаҭатәуп аусмҩаԥгатәқәа шалыршо Аԥсны аҳәынҭқарра ахарџьала. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 35 миллион мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Амузеи анапхгара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит иахьазы иҟаҵоу атәы. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы зкандидатура ықәдыргыло акандидат иқәра 35 шықәса рҟынтәи 40 шықәса рахь аиагара, иара убас 70 шықәса рҿынӡа зхыҵуа иқәыргылара азин аҟаҵаразы ажәалагала ҟаҵан аҳәынҭқарра азинтә политиказы Жәлар Реизара ахеилак аилатәараҿы. Жәлар Реизара адепутатрахь акандидат изақәра 25 рҟынтәи 30 рахь аиагаразы ажәалагала ҟаҵан. Аилак аилатәараҿы абжьыҭарала аԥсахрақәа рыхәаԥшразы Жәлар Реизарахь инашьҭхоит. Рашәарамза алагамҭазы иазгәаҭоуп агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу атуристтә информациатә центр аартра. Абри атәы иҳәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Ҳазҭоу амчыбжь азы ацентр даҭааит аҽазыҟаҵарақәа рцашьа агәаҭаразы. Иара убас атәыла асасцәа рыдкылара аус зырманшәалахаша абжьгарақәа риҭеит. Асҭамыр Лагәуа иазгәеиҭеит аҳәааҿы атуристцәа рзхаҭабзиара ҳараку амаҵзуреи ихымԥадатәиу аинформациеи рыла реиқәыршәара ҵак ду шамоу. Атуристтә информациатә центр убасгьы аартра азгәаҭоуп Аҟәатәи ҳаиртә баӷәазеи адәыӷба авокзали рҿгьы. Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа акурорт аҽазыҟаҵара иазкыз аусқәа мҩаԥыргеит. Ҩынтә идәықәҵан аихамҩа аҭагылазаашьа гәазҭоз атехника, иара убас иҭҵаан ацҳақәа, аццырҭақәа, ахырӷәӷәарҭатә ҭыӡқәа, Аҟәеи Ԥсоуи рыбжьара. Арҭ аусқәа ирыдыԥхьалан Урыстәылатәи аспециалистцәа. Лаҵарамза 20 рзы атәыла ахада иҿы иаԥҵоу аполитикатә мчрақәа реилацәажәаратә хеилак раԥхьатәи аиԥылара мҩаԥигеит Бадра Гәынба. Иара далацәажәеит ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы амчрақәа зегьы реидгылара шыхадоу. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит дарбанзаалак ихатә гәаанагара имазарц шалшо, аха ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рԥеиԥш иадҳәалоу азҵаарақәа рҿы ҳаӡәыкзароуп ҳәа. Ҳԥеиԥш ҳакзаараҿы иҟоуп, иҳәеит Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа аҳәынҭқарра ахадеи аполитикатә партиақәа рнапхгаҩцәа реиԥылареи аполитикатә мчрақәа ркоординациатә хеилак аԥҵареи рзы азԥхьагәаҭарақәа ҟаҵо. Апартиақәа рҟны иҟоу ҳауаажәлар роуп, анахьгьы иҟоугьы, арахь иҟоу аибашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳаиҵбацәа аҿар. Нас аибашьра ҳалгеижьҭеи 33, 34 шықәса хәыҷыкгьы ҳазҳазар ҟалап. Уаанӡа иҟаз амацәазгьы ҳҭакын, аӡәгьы даҳԥырхагамшәа ҳгәы иабон, ҳара-ҳара изакәымыз ҳаизныҟәон, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьми? Изакәымыз ажәа хьанҭқәа ҳҳәон, аиҿыхрақәа ҟалон анцәа илԥхаратәы. Тамара Шаҟроуԥҳа даҳабжьаԥсааит акәымзар, егьырахь макьана ҳажәлар ԥырхага рымоуп. Аха игаӡым, ибоит иааҳакәыршан иҟоу аҭагылазаашьа. Игаӡым, ибоит уаҵәтәи амш даара изыуадаҩу. Нас иахьа аполитика иаҿугьы ирбозар ҟалап, рхы идырымҵар, рымч идырымҵар, рылшара идырымҵар, Аԥсны, Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны жәлар ԥхьаҟа гашьа иақәымшәар ҟалоит. Абри зегьы еилкааны иазнеит ҳәа сгәы изаанаго. Уи иаҳбаз, официалла иаҳбаз, сара исаҳауеит, егьыздыруеит. Уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа еиқәшәахьеит, еицәажәахьеит. Ну, хәҷыҷыла, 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 иахьа ажәлар рахь ицәырыргаратәы аиқәшәара ҟалеит, уа зегьы ыҟаӡамызт, апартиақәагьы, хеидкылақәагьы. Ну, Аԥсынра азыҳәан згәы бло, Аԥсынра азыҳәан ԥхьаҟа ихәыцуа, егьа ицәыуадаҩзаргьы, даҽа ҭагылазаашьак иахьа ҳажәлар ирымаӡам, ҳҽеидкыланы ҳАԥсны ԥшӡа ахьчара. Ҳара иҳамхьчар аӡәгьы ихьчаӡом. Аӡәы ҳиқәгәыӷны ианаҳацәар ҳгәы ҳажьеит. Ҳара ҳаԥсуаа ҳауп Аԥсынра зыхьчо, аԥсуаа роуп Аԥсынра 86% аҷкәынцәа иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Рхаҵкы сцеит, 14 процентгьы мцхәны, даара идууп ҳа ҳзыҳәан, хатә гәаԥхарала иаанеибашьыз, аха аԥсуаа рыҷкәынцәа аԥхьа имцазҭгьы, имеибашьыз аӡәгьы дицхрааӡом, имқәԥаз аӡәгьы дицхрааӡом, зыхәпату ақәзымҵаз аӡәгьы дицхрааӡом. Абарҭ зегьы аибашьра аҟынгьы ҳхы бзианы иааҳарԥшит. Аԥсны азыҳәангьы ҳгәы блоит, аха абри ҳпату ақәҵара хәыҷык иҳацәмаҷын, убригьы ҳҵазар ҳәа сгәы иаанагоит, ҳәа сиҳәоит. Абарҭ аҷкәынцәа еидтәалан еицәажәаз рымч бзианы еицәажәеит. Дара раамышьҭахь егьырҭгьы иахьа интернетлагьы избоит, шьоукы иргәаԥхоит, шьоукы иргәаԥхаӡом, аха аидгылара еиҳау егьыҟаӡам. Аԥсны азыҳәан ҳаидгылароуп. Аӡәы инысҳәо ҳара Аԥсны ҳаҟаӡам, ҳа ҳажәлар, ҳажәлар роуп, ҳара ҳиааира ҳиааироуп, аӡәы дҳадгылозар, ихаҵкы ҳцеит, ԥсуаҵас пату иқәҳҵароуп, аха аӡәы даҳхаԥаргьы ҟалашьа амаӡам, аӡәы имыцгьы дыҩхаан иҳауӡом аԥсуаа. Абас иахәаԥшуеит ҳәа ауп изызбо, иара аҳәынҭқар аиҳабы аԥсуа ҷкәын замана иоуп, са дызласымдыруагьы ыҟаӡам. Уи алхрақәа аныҟоу аӡәы уидгылар ҟалоит, даҽаӡәы уидгылар ҟалоит, аха иахьа ԥсуаҵас уи еиқәшәо ҷкәыноуп, рҳәоу еибаганы, ԥсуаҵас еицныҟәаны Аԥсны жәлар пату рықәҵаны ԥхьаҟа ирзыгар, аҭоурых аҟны рыхьӡ дуны иаанхоит. Аизхәыцра, аицәажәара, убри излагаз акризис ҟалаӡом, ауаа еибабаны еидтәаланы еицәажәозар. Уара угаӡоуп, са сҟәышуп, сара иахьа аҭыԥ ааныскылоит, ус иауӡом. Ара иҟаҵатәу рацәоуп. Уажәы ара салацәажәо салагар, саахәшәырысҭошәа ҟасҵоит. Саргьы аполитика аҟны сыҟан, ииашаз иҟаҳҵақәаз зегьы ыҟоуп, ииашамкәа иҟаҳҵазгьы ыҟоуп. Зыԥсы ҭоу, уи абарҭ, иахьа аус зуа ракәым, уаҵәы иааиуа ракәым, Владислав дуӡӡагьы агхақәа иман, аха Владислав дуӡӡа ибзиарақәа убасҟак идуун, амни агха змам, зыԥсы ҭам иоуп агха змам. Игхақәа иалацәажәо уи башоуп, уи ус, уи акгьы аҵанакӡом. Агха змоу, аус зуа агха змоу ҟалаӡом, аха агхақәа маҷхоит, еизыӡырҩны, еизхәыцны. Ианакәызаалакгьы аполитика иаҿу, абри Владислав аԥышәара ду зимази, аиааира ду зигеи, ажәларгьы зидгылеи, акызаҵәык еиҳа идуны иҟаиҵаз ҳәа сисыԥхьаӡо ианакәызаалак Аԥсны, аԥсуаа, нас егьи зегь. Аԥсынреи аԥсуааи, Аԥсны аҳәынҭқарреи аԥсуааи рразҟы уашьҭалар, нас егьи зегьы уигьы ҟалоит. Аха ус иҟалеит аҵыхәтәантәи аполитика. Сара саамышьҭахь Аԥсынра аԥсуаа ус ҟалашьа амаӡам. Убри азыҳәан ауп 15, 20 шықәса абас ҳбылгьо, ԥхьаҟа ҳзымцо, ҳхәашабгаха ҳзықәхаз. Убри ҳааҟәыҵны, абни Владислав ипринципқәа Аԥсни аԥсуааи рымаҵура, Аԥсни аԥсуааи раԥхьаҟа ргара ҳазхәыцны ҳусқәа еиқәҳаршәар, хара ҳцоит. Дыҩнхааны егьа ҳԥырхагахаргьы, сара ианакәызаалакгьы исҳәоит, аӡәгьы игәы иалымсааит. Ҳазҭахугьы, ҳазҭахымгьы, ҳазхазҵазгьы, ҳхазымҵазгьы, уамашәа ҳарбоит абарҭ аԥсуаа хатә ҳәынҭқарра зхароураны иҟоу. Да, ҳашьцәагьы зны-зынла хәыҷык инҳаҵашьыцуа ыҟоуп. Макьана ҳарҭ, ус зны-зынла са схы сазхәыцуа, са схазыҳәаноуп изысҳәо, са аӡәы иқьырԥшны акәӡам изысҳәо, уара абри абасҟараҵәҟьа ҳалшама? Уара абри лафны уашьҭан ҳашьҭахьҟа иаауа аҿар иашаны ирыдҳамкылар, абарҭ машәыршәа акы иақәшәт. Ари еиԥш иҟоу адгьыл ԥшӡаҟны абасҟара хыԥхьаӡарала идуум ажәлар абасҟара рылшеит ҳәа, зынла унхәыцлагьы уамашәа убоит. Шықәсыки ҩымзи, ну, анализ аҟаҵара хәыҷык иаҳцәыуадаҩхо ҳалагеит, шықәсыки ҩымзи амрагыларатәи афронт амацәаз иҭакны ирыман. Аибашьцәа рымацара аибашьра итәы хазуп. Ахәҷы, аду, аҭакәажә, алыгажә. Абри аӷагьы илымшаӡеит. Аҳәынҭқарра анапхгара арахь акәын иахьыҟаз. Аха ҳажәлар рыҽрырымҭаӡеит. Абри зегьы ҳазхәыцны, абри зегьы алшара ҳажәлар ирылшаз, нас арҭ арахь итәаз ас иҟан. Арахь итәаз ибжьны уахь имнеирада ԥсыхәа рымаӡамызт. Абри зегьы зылшаз ажәлар, абысҟаара зылшаз ажәлар акрызылшаз уажәоуп. Абри зегьы раӡаны ишәаны, ԥхьаҟа игатәуп, ари акрызылшо милаҭуп ҳаԥсуа жәлар. Аха иашаны раԥхьагылара аҭахуп, иашаны арывагылара аҭахуп, убри зегьы рылшо Анцәа иҟаиҵааит, еиқәшәазар. Атәыла ахадеи апартиақәа рхадацәеи реиԥылара аан ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭан аҿар рроль. Дара роуп аҳәынҭқарра аргылара иацызҵараны иҟоу, амилаҭтә беиарақәа еиқәзырхараны иҟоу, иахьатәи ҳаамҭа ааԥхьарақәа рҭак ҟазҵараны иҟоу. Аиԥылараҿы иҳәан аҿар аӡбамҭақәа рыдкылара апроцессқәа ралархәра, рзанааҭтәи рполитикатәи еизырҳаразы аҭагылазаашьақәа рзаԥҵара шхымԥадатәиу. Ҳа ҳаныҷкәыназ, ҳабацәа убас рҳәон, аиҳабыра усҟан абри Аџьынџьтәылатә еибашьра аиааира згаз ракәын абыргцәа, еиҳабцәа иҟаз. Уара, шәа шәызусҭада, шәарҭ ахаан акыр шәылшарын шәыҟоума, акыр шәыԥсоума? Аибашьра ҟалеит, нас ҳсасықәлацәа роуп, сеиҵбацәа роуп. Абри зегь зылшаз, аиааира ду згаз. Аԥсуа ишьакалашәа иҟоуп. Аԥсуа егьа, аԥсуаа зегьы иԥшӡаны изцәажәаӡом. Сара абри аибашьра аныҟалоз амцхә ицәажәақәоз инаскьаз даара ирацәаны издыруан. Аԥсуа рзыҳәан зшьызшьуаз. Ҿымҭӡакәа. Дыҩнахаан ҩажәак зымҳәоз ауаа аҟны иԥхашьаны игылаз аԥхьа игылан абџьар кны ицәажәон. Аԥсуа икод акалашәа иҟоуп. Уи арыцҳара данаҿагалалакгьы ауп данудыруа. Ацәажәара зылшо рацәаҩуп. Кыр улшозар, абзиара Анцәа иҟаҵо, уи улшара ҳа аԥсҭазаара ҳзаԥышәаз еиԥш, аԥышәара иақәымшәааит убри. Уа ауп ианунарбо иахьынӡалшо. Аха сара, аԥсуаа рыҷкәынцәа, аԥсуа жәлар, аныха сацыргыло сырхықәаауеит Аԥсны азыҳәан рхы зырҭиуа. Уи зегьыҵәҟьа, аха абри ҳа ҳаан еиԥш изыҟаз иаҵагьы еиӷьны. Ҳарҭ Асовет мчра аҳәынҭқарра аҟны ҳааӡан. Уажәы аҿар зызҳауа рхаҵкы сцааит. Егьа хы ҳамазаргьы, ахақәиҭра змоу Аԥсны аҳәынҭқарра аҟны иааӡаз аҿар роуп. Арҭ ари деиртәуп. Ари дыҩнахаан аӡәгьы иоур ҟалаӡом уаҳа. Амҳаџьырра Аԥсны аҭоурых аҿы зегь реиҳа итрагедиатәу адаҟьақәа иреиуоуп. Зықьҩыла аԥсуаа рыдгьылқәа ааныжьны амшын ихҵаны идәықәҵан. 19-тәи ашәышықәсазы ицоз Кавказтәи аибашьра иахылҿиааз арыцҳара ду иахьагьы имӷьаӡо хәраны иаанхоит аԥсуа жәлар ҳзы. Ихырҵәаз амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл иазхьаауеит. Акыр аамҭа шцахьоугьы арахь ааразы ргәазыҳәара ҿыцәаауам, уи аҟны иҵегь адгылара рыҭазар. Ари амшын иахьа иҭынчушәа убоит, аха иара 150 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рытрагедиа дуӡӡа шаҳаҭс иаман. Иҭацәыз ашьха ҩхаақәа, зықьҩыла ауаа рлахьынҵақәа ԥҽны, ари адгьыл ахаҿра наунагӡа изыԥсахыз амҳаџьырра. 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжа аԥсуаа рҭоурых аҟны реиҳа ихлымӡаахыз аамҭаны иҟалеит. Аурыс-аҭырқәа еибашьра иахҟьаны, аԥсуаа рыхәҭак амшын ихҵаны рыдгьыл иқәырцеит. Амҳаџьырра шьаҭанкыла иаԥсахит Аԥсны аетникатә хсаала. Иҭацәыз адгьылқәа ирхылеит атәым милаҭқәа, еиҳарак агырцәеи ақырҭцәеи. Иара убас аурысқәа, абырзенцәа, аерманцәа, аболгарцәа, аестонцәа, анемеццәа ндырхо иалагеит. Аԥсуаа ахара зду ауааԥсыра рыстатус роуит, аимператор иусԥҟала ахынҳәразы азин рымамызт ахҵәацәа. Атрадициатә культура ацәшәан, асаӡқәа ма ԥсҳәаа реиԥш иҟаз асубетносқәа зегьы наунагӡа рыԥсадгьыл ахсаала ианыӡааит. Усҟан имҩаԥысуаз апроцессқәа ирыман аглобалтә ҟазшьа. Еиҿагылан еиуеиԥшым акторқәа, ус азуҳәар ауеит, аҳәынҭқаррақәа, сгәанала, иара имҩаԥысуаз апроцесс, нас, уацәхьаҵны, ма ухы ацәыхьчаны ҟалашьа амамызт. Убысҟаара аиҿагылара апроцесс мҩаԥысуан иара аҭоурых аганахьала. Убри аҟынтә, иахьа нас уажәы ҳазааҭгылозар, анализ азаҳуазар, иара иҟоу астатистикоума, аматериалқәа, архивтә материалқәа роума, иаҳнарбоит иара апроцесс аанкылашьа шамамыз. Урыстәылатәи аимпериа аҽырҭбаареи Османтәи Ҭырқәтәыла агеополитикатә амбициақәеи аԥсуаа ҩ-мцак ирыбжьаханы иҟан. Аҳәынҭқарреи аинралцәа рықәыӷәӷәареи адинхаҵаратә фактори, Ҭырқәтәылатәи аемиссарцәа рымцҳәареи амассатә лҵшәа рхылҿиааит. Ахҵәара цон цәқәырԥала, зегь реиҳа ишәарҭа 1877 шықәсазы Лыхнытәи ақәгылара ашьҭахь, аурыс-аҭырқәа еибашьра амца анакуаз 1887 шықәса рзы. Ауаа рыҩнқәа, рырахә, аԥшьаҭыԥқәа аанрыжьыр акәхеит, амлакреи ачымазарақәеи амшцәгьақәеи аҭагылазаашьа бааԥсқәеи ирыхҟьаны иҭахоз рацәаҩын амҩа ианықәызгьы. Аԥсны 80 процент рҟынӡа ашьагәыҭ уааԥсыра ацәыӡит. Амҳаџьырра анҭуҵаауа, ари ган рацәала нас аспектқәа амоуп, иара рцашьа шыҟаз, амҩа шыхьанҭаз зегьы иаҳдыруеит. Уи иара аҭоурых акәӡам, иара ҳлитератураҟынгьы иубоит, нас иара ус аиҳабацәа анцәажәогьы иахьа уажәраанӡа ҳҭоурых аҟны иаанханы иҟоуп. Нас уа ианнеи аҭагылазаашьа даара ицәгьан. Иара иахьа иҟоу архив материалқәа, нас урыхәаԥшуазар, иҭуҵаауазар, хымԥада аҭагылазаашьа цәгьан, баша иҳәама атәым жәҩан аҵаҟа, ари гәырҩан, ари разҟыдан, ари даара, нас ауаҩы ицәыхьанҭаз усын. Убри аҟынтә игәнызгаз дҟалеит, иара аҭагылазаашьа зынӡа изыдымкылеит ауаҩы уҳәар ауеит. Абарҭ апроцессқәа зегь нас ирымаз лҵшәаз ари атрагедиатә ҟазшьоуп. Раара нас, уигьы иашан иазгәашәҭеит, ауадаҩрақәа ацын. Нас ус имариаӡамызт усҟантәи аамҭазын аԥсадгьыл ахь ахынҳәра, уимоу ара иҟалаз аҭагылазаашьа бзиан иаҳдыруеит, уи ирынаҭомызт азин ахынҳәра. Абарҭ апроцессқәа зегьы иахьа уажәраанӡагьы аҭҵаара иаҿуп аҵарауаа, уи ахәшьара арҭоит, нас анаукатә ҟазшьа аганахьала уахәаԥшуазар. Мчыла атәым дгьыл ахь ихырҵәаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара шьақәырӷәӷәаны иҟам, избанзар, урҭ рыԥсадгьыл рықәцара апроцесс мҩаԥысуан 19-тәи ашәышықәса зегьы иалагӡаны, 1910, 1919 шықәсқәа рҟынӡа. Еиуеиԥшым адыррақәа рыла, аԥсуаа мҳаџьырцәа рхылҵшьҭрақәа нхоит 50 тәыла рҿы, рхыԥхьаӡара 500 000-ҩык иреиҳауп. Еиҳа иду аԥсуа диаспора нхоит Ҭырқәтәыла, иара убас Иорданиа, Шьамтәыла уҳәа акырџьара. 19-тәи ашәышықәсазтәи ари атрагедиа иахьагьы иҳәаақәнаҵоит ареспублика адемографиеи аполитикеи. Жәаҳәарада, амҳаџьырра ҳаналацәажәо, ара зегь раԥхьаӡа иргылан иара адемографиа зҵаароуп. Ажәлар абжеиҳараҩык хҵәаны, ртәыла ааныжьны ицеит. Уи нас, урысшәала иуҳәозар, этническая револиуциа ҳәа аҵарауаа иазгәарҭоит. Жәаҳәарада, усҟан имҩаԥысыз апроцессқәа иахьагьы анырра ҳамоуп, иара адемографиа ҳаналацәажәо, уимоу иара аҭоурых иаҵанакуа азҵаарақәа рҟны. Сара сгәанала, иара апроцесс убысҟан, нас уи аҭоурыхҭҵааҩы ус азин имаӡам, иҟамлазгьы, мамзаргьы абас даҽакала иҟалон ҳәа азгәаҭара, аха иаҳҳәап, иара апроцесс ҟамлазгьы, иахьа уажәы уи азҵаара ихадараны иқәгыломызт ҳәа агәаанагара сымоуп. Дара шаԥсуа ахаангьы рхашҭуамызт, ус иҟоуп иахьагьы. Ирылшеит уажәраанӡа рбызшәеи рытрадициақәеи реиқәырхара, рҭоурыхтә ԥсадгьыл ргәы азыбылуеит. Арахь иааны инхаз рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Аҵыхәтәантәи 30 шықәса ирҭагӡаны зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз рхыԥхьаӡара бжьаратәла 5000-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Уи апроцесс ҳәаақәнаҵоит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадарақәа рырӷәӷәара, ара рнырхара иадҳәало азҵаарақәа рыӡбара рнапы алакуп аусбарҭаҿы. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы, нас, иаԥҵоижьҭеи уажәшьҭа 20 шықәса реиҳаны иҵуеит. Иара аԥҵан март 23, 1993 шықәса рзы. Иахьа уажәраанӡа, нас, аус имҩаԥнаго иаазыркьаҿны уалацәажәозар, раԥхьаӡа инаргылан ҳазлацәажәаша уи аидеологиатә хырхарҭа змоу апрограммақәа, урҭ рахь иаҵанакуеит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл иадҳәало, радыԥхьалара иадҳәало азҵаарақәа рахь, аҿар Аԥсныҟа иааны аҵара рҵартә еиԥш иреиҳау аҵараиурҭа иҳамоу Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны, иара убас аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа инарылагӡаны, ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла иқәынхоума, Нхыҵ Кавказ аума, Шьамтәылантәиума, Иорданиа аҳәынҭқарра аҟынтәиума иааҳгоит. Абра 10 мш инареиҳаны ирымоуп алшара аҭоурыхтә ҭыԥқәа дырбара, рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра. Уи даараӡа акрызҵазкуа иаҳзыҟаҵақәо усуп. Нас аидеологиатә хырхарҭала ҳалацәажәозар, хымԥада, Аԥснынтәи аделегациақәа лассы-лассы ҳџьынџьуаа ахьынхо рҭаара, уигьы аидеологиа аганахьала иуҳәозар, даараӡа крызҵазкуа усуп, избанзар ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадазароуп еснагь. Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба иҳәоит уа инхо аԥсуаа зегьы рыԥсадгьыл гәыкала ишырҭаху, арантә уахь инеиуа аделегациақәа ишырԥыло гәахәара дула. Рҭоурыхтә ԥсадгьыл даара иазҿлымҳауп, аха анхарҭа аҭыԥ аԥсахра, агәаӷьра ус имариам. Ҳаџьынџьуаа, ҳауаажәлар рыԥсадгьыл ахь ргьежьра азыҳәа аус иаҳуеит. Уи зегь реиҵкьыс ихадоу усуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Насгьы абри аганалахь ҳара иҳаӡбаз зегь реиҵкьыс ихадоу, ҳарҭ ҳаџьынџьуаа абрантәи инеилакгьы Аԥсны, иаразнак рпаспортқәа роуратәы, ҩымш-хымшала оформление ҟарҵо, убра инеины ирацәаны аамҭа иамго, аҩнуҵҟатәи аусқәа аиҳабыра ҳдемографиахь, ҳаҭарнакра, насгьы афедерациа аиҳабы егьи ҳазегьы ҳаицны, абри ирласны ироуратәы ишԥаҟаҳҵари ҳәа ҳазхәыцын, иҳаӡбеит ишыҟаҵатәу, уамак ала иеигәырӷьоит абыржәы ҳауаажәлар абрантәи ицаз, иаразнак ироуеит рпаспортқәа, ргражданствақәа. Убри ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас аҿар уамак ала игьежьырц рҭахуп рыԥсадгьыл ахь, урҭ рыла аус иадаҳулоит. Иахьа иҳамоу адемографиатә ҭагылазаашьа макьана ҳалаҽхәартә иҟам, аха аҳәынҭқарра анапхгара уи аганахьала имҩаԥнаго аполитика уи аусхк аҿиара иазырхоуп, раԥхьаӡа иргыланы ҳџьынџьуаа рырхынҳәрала. Ҩымз-хымз аԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Гәымба Бадра Зураб-иԥа иқәгылара ҳаџьынџьуаа рзы, ҳадиаспора рзы ҳәа уамак ала иеигәырӷьеит ара. Ус иаразнак ҳаиҳабацәа ателефон иасит, уамак ала ҳаигәырӷьеит, ирҳәеит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҳаџьынџьуаа рзы, ҳадиаспора рзы ҳәа гәырҩас ишымоу, насгьы абра иҟоу ҳашьцәа рыԥсадгьыл ахь рыгьежьра азы ҳәа заҟа хадас изку, гәырҩас иззымоу ианырба, уамак ала иеигәырӷьеит. Убри аамышьҭахь абри иҳамоу аимадара иҵегьы иацаҳҵароуп. Уантәи иааз, аҵыхәтәантәи абри ижәдыруеит, иҭахаз аҷкәынцәа ранацәа иааит, демографиантә гәыԥк ааит, апарламенттә гәыԥк ааит, убарҭ абра ҷыдала лабҿабала ианырба апроблемақәа, нас ишыӡбатәу, ирласны ишыӡбатәу еилыркааит. Сара агәра ганы соуп, абарҭ иангьежьлакгьы ҳаусқәа иҵегьы иманшәалахар азы ҳәа аус иадулоит ҳәа. Абра шаҟа ҳара ҳаԥсуара ныҟәаҳго, ҳҭоурых ҭаҳҵаауа, аихьӡарақәа ҳауа, убарҭ рзын гәдуроуп иара ҳџьынџьуаа, нас уи Ҭырқәтәыла мацара акәӡам, адунеи амҽхак ҭбаауп, ибзианы иаҳдыруа усуп. Убри аҟынтә, нас абра шаҟа иманшәаланы, ҳазҵаарақәа ӡбаны, ҳбызшәа еиқәырханы, ҳҭоурых еиқәырханы, ҳаԥсадгьыл амаҵ азаҳуа, абри шаҟа аус ҳзадулаз, дара рзынгьы игәдуроуп, насгьы макьана еилак-ҩакуа аӡә дыҟазаргьы, убри абрахь дарԥшуеит, нас абри абас аԥсшәа ахьырҳәо, аԥсуара ахьыҟоу, абызшәа ахьеиқәхаз снеины избандаз, сынхандаз, абасгьы нас сгәы иаанаго ҟалоит. Убри аҟынтә абра зегьы аӡәк еиԥш ҳаидгыланы аус ҳаур, зегь маншәалахоит ҳәа гәаанагара сымоуп. Аминистрцәа реилазаара апрофильтә усбарҭабжьаратә программа шьақәнарӷәӷәеит, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи аҭаацәа ҿарацәеи рыдгыларазы аԥара азоунажьуеит арепатриациа афонд ҷыда. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Зураб-иԥа иҟаиҵаз Аԥсны Жәлар Реизарахь анашьҭымҭа инақәыршәаны, уа иазгәаҭоуп иара аԥсадгьыл ахь архәаразы аҳәынҭқарратә еилакы инанагӡо аус аҿы иҟаҵатәу алагала ҿыцқәа. Иара убас абри аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳџьынџьуааи рыпрограммақәа еишьашәаланы еидҵазар ҳәа абас дахцәажәеит. Уи, хымԥада, зегьы даараӡа ибзианы ирыдыркылеит, аха иахьа уажәраанӡа аминистрцәа реилазаара уи аус напы хацыркны ирымоуп. Аԥсны азы арепатриациа баша ҳәынҭқарратә программам. Ари ажәлар рҭоурых аҿы адемографиатә трагедиа хада арҽеира аҽазышәароуп, аха имариоума аԥсадгьыл ҿыц аиура? Шәышықәсеи бжаки рышьҭахь аԥсадгьыл ахь ахынҳәра ҳџьынџьуаа рзгьы, ҳуаажәлар рзгьы иуадаҩу ԥышәоуп. Амҳаџьырра ахәра маҷ-маҷ аӷьара иаҿуп, аха макьана ҳаԥхьа ишьҭоу амҩа хароуп, аҭоурыхтә иашара аиҭашьақәыргылара амҩа. Сима Аргәынԥҳа, Сырма Ашәԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.